Godmorgen. Hej. Hello, godmorgen. Morning. Nalunaaqutaq 10.12. Neriartulerpugut. Iteqqammerpugut. Juulip arferni. Aallangajaliivippugut. Ferie aallartipparput. Ullumikkut susassagaluartugut una. Sommerferiassagaluarpugut. Itileriallaratta susoqartorooq. Anorersualertoq. Taava? Taava aaluuserpugut. Ee. Ullumikkut ulloqeqqata missaani aallartissaagaluaratta. Aallanngitsoorpugut. Nuiaasiit anorleeqaaq. Kaamallivara. Aali taaseq malleq. Nerisassaatigut nungunniarsarigatsigit køleskab imaarunniarsarallugu. Suuteqanngillat, neriartulerpugut. Brunch. Vloggimut malinnaalluarisi, pissanganarpoq qaqugu aallassanersugut, qanoq paasisaqarikka. Thank you, subscribe. Ilumut subscribe. Ataat avissinnaavoq. Ataat una misiligu. Qanoq ippa? Takussaq. Mama. Hallo. Hallo. Hej. Hej. Koringaara. Uuma isamupik. Ai, aamma seeqqannakkartorpoq. Sakkortunermi. Syv. S. S-imi ujarlissuut. Ja, anaanapajuk. Ala. Ala. S. Ja. Uangaavoq, uangaavoq immaqa. Ullumikkut aallalerpugut. Massakkut taxanut ikivugut. Nuusilaasuaq. Ajo. Sialleqaaq. Sialussuartumik aallariartorpugut. Thank you, subscribe. Thank you, subscribe. Hej. Okay. M&M's. Immaqaluun. Bubblegum. Tikkummik. Ja. Tikkum. Ataatama. Please. Tikkum. Tikkum mama. Anna. Hello. Hej. Utaqqerujoorpugut aallartissatsinnut. Ikiartuliuk. Massakkut maaniippugut, utaqqerujoorpugut. Aamma aallassaagut. Danmarkimut aallalerpugut. København. Københavnimut taavalu Manukkamut taava Piikukkut immaqa ornissavagut. Unnugu tikikkumaarpugut. Unnulerpat. Wow. Hej, Silkeborg. Silkeborg. Innersuunnaq. Hallo, feriarpisi? Feriarassi. Aatsaat. Ullut marluk maaniitissaariaratta. Best Westernimiilerpugut. Nalittarfeqalaariarmat taanna toqqarnikuuarput. Here. Hotelitsinni. Godmorgen. Godmorgen. Ulloq siulleq. København. Hotel. Sulerpugut. Tivoli. Taavalu illit. Uanga paaseriasarakku isamut tujuuluarai pingasuinnaasa. Niuernialerpunga. Pigaarnikuugatta GSS-ikkut unammisut isiginnaarnikuugatsigit. Ullaakkorsiortarfik matuliivittoq ullaakkorsioriarpugut isamulu. Inuujukkut, akkakkut, Viikukkut Ornikkigut, Tivolimut kalaalerpugut. Kisianni siorpipallappoq Mallorcaliannginnitsinni pisiassatsinnik. Aat. Hello. Hello, hello. Tivolimeerujoorpugut. Isamukkut akkanilu Viikulu annialu misiliilerput. Uanga paarsisoq. Raatiup piilereeratta. Maani misilittaaniapallalaarpugut. Aqagu ingerlaqqittussaagatta Mallorcamut taava isamut illooqqani takulaarniassammagu maaniinniartut ilagipallappavut. Kisianni pisiniarujoorput Fieldsimi. Ajuku, nukappiaqqat. Viiko. Hej, massakkut Tivolimiippugut. Siallilaalerpoq. Aamma sialussuuteqarnata aneqaagut. Pinnguarpugut arlaanni. Arlaanerujoorpugut. Taava siallilernerani taava siallilersimavoq. Kikkut, Viikukkut apungajakkamigit. Sialliliussaagatta siallerniinnalermat ilaa neriartortugut. Aap. Isamu! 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 Tvillingit. Nereqalerpunga. Kisianni nerereerpunga. Taava. Misiliilerpunga. Hej. Hej, hej. Nerilaalerpugut. Pisuttuarluta arlaannut neriffimmut. Arlaannik neriartorluta taava Tivolimiikkama. Illoorarlu Viikulu taava. Ilaikku skooqarrinngillat. Skooqarrinngillat. Ilai skooqanngillat. Uanga kisimut skooqarpunga. Mallorcami piareerpit? Mallorcaliarnerpit piareerpit? Mallorcalialerpugut aqagu. 3 timer taakkunngaassaagut. 3 timer timmisartussaagut. Bye. Bye bye. Godmorgen. Sumut? Mallorca. Aallariartuleraagut. Ullut marluk Best Westernimiireerluta. Taanna naallilaarluni kiagilaarpassi. Kiattunut. Kiattunut, kiattunut, kiattunut. Ikiartoqaagut. Hello, hello. Palma de Mallorca. Ikiartorpugut. Taqqalaangaatsiaraq en time kinguaattoorpugut. Arriillinerussagatta. Sumiippit? Nille. 31 grader tikippugut. Taxani hotelissatsinnukalerpugut. 20 minut. What? Takussaqaanga. Takussaqaanga. Ilai sungiussissaaq. Atsaaneqarpugut. Asikiaq. Ila, ila, ila. Kia, takisuusukkivippugut. Wow. Tak. Wow. Musa jeres højdespring. Niende salimiippugut portunerpaamik. Makaluf. Kaaportoqqis. Nangiarn. Isammo. Sissarput. Neriartupallak Perliliu. Sissami. Aa, nillersigara. Ulloq siulleq neriniartarfipput. Blackbird. Peraatorujussuit umiarsuartaasoorlu. Illup iluani atarpasippoq. Hello. Musa specialitet. Sunaana special nerigit? Tassa burgerinngooq maani illup specialia. Blackbird. Naa. Isamut illutorpit? Mini burger. Uanga rib eye steak. Nerereerluta misiliipallappoq. Uninngasinnaannginnami. Iluaq kiassiorluni. Sivisuumik nerinnginnatta ullumi angalaagatta. Kiisami nerillualaartugut. Ingerlaannaq nalukkiarnikuugatta hotelitsinni. Ilorfaallaqqarujoortugut. Qungujussinnaanngoqqalaarpugut. Minigolferujoortugut iseriasaarut. Isama?